Kulang-kulang sarong bulan antes ang deadline, liwat na nga po dan ang National Telecommunications Commission o NTC na aprobit saran kan publiko ang huring aldaw kan SIM card registration. Sigun sa pamayukan ahensya sa Bicol, 100 million pa sana sa total na 168 million aktibong SIM card ang nakarehistro o lampas 59% pa sana kan target. Yung extension nga po ay ginawa yan to address yung ganitong problema. Kasi marami po sa ating mga kababayan na wala silang may pakitang government ID. So ang advice po natin ay barangay ID po. Kumuha po tayo ng ID sa ating mga barangay units. Sa Hulyo 25 ang deadline kan registration. Ang estudyanteng si Welmer, may sarong SIM card pa na din na ipaparehistro. Sabi niya, pupurbaran niya pamanliwat maiparehistro alagad in kaso dahil makahabol, mabakal na sana siyang bago. Na-try ko yung ano, yung ginawa din nila na ano, try nila sa ibang phone na ginamit sa ano, ginamit na phone sa pag-register ng SIM card. Si Emma naman na may panindang SIM card, handal na ma-deactivate ang sa iyang mga paninda in kaso dahil mabakal asin mairehistro antes ang deadline. Siyempre, may istak po ini o dapat maipabakal ko. Tangan, hindi man po baga masayang so kapital midigdi o sa mga SIM card. Pagduduo naman kan NTC, magiging deactivated ang mga SIM card na daipa nababakal. Alagad pwede pa manliwat iniipabakal asin magamit. Ang kondisyon sana, tulos na i-register ang SIM card antes ini magamit. Abiso ka na hensya, aprobit sa rana ang sundo Hulyo 25 na deadline. Huli tayo na ini ang huring extension. So wag na po nating hintayin na ma-deactivated yan. Kasi kapag magpapareactivate po tayo, maaaring madagdagan yung requirement at mas mahirap na po yung proseso na dadaanan po natin. Pagirumduman kan ahensya, maggamit nin tunay na identifikasyon sa pagpaparehistro. Multa asin pagkakakulong ang nagahalat sa mga personang mapapatunayan na nagagamit nin salang impormasyon sa pagpaparehistro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.